Pasien yang terinfeksi varian Omikron menunjukkan gejala tidak biasa. Bahkan mereka menunjukkan gejala yang berbeda dari varian COVID-19 sebelumnya. Gejala seperti batuk atau kehilangan indera perasa dan penciuman ternyata tidak ditemukan pada penderita Omikron. Menurut dokter di Afrika Selatan, pihak yang pertama kali melihat virus tersebut, Omikron menunjukkan gejala yang ringan. Beberapa gejala yang dialami adalah kelelahan dan tenggorokan yang gatal. CEO Pfizer, Albert Bourla, juga mengungkapkan hal yang sama. Namun penyebaran Omikron disebutkan jauh lebih cepat dan punya banyak mutasi di masa depan. Laporan CNBC Internasional beberapa waktu lalu menambahkan jika informasi mengenai Omikron masih bersifat awal, jadi masih memerlukan banyak data yang dikumpulkan. Secara umum, gejala yang ditunjukkan Omikron berbeda dengan Delta. Saat varian Delta menyebar, lebih banyak pasien yang menunjukkan gejala lebih berat. Saat Delta menyerang pertengahan tahun lalu, kebutuhan akan oksigen perawatan di rumah sakit juga melonjak tajam. Ini berbeda dengan yang terlihat pada Omikron. Penelitian medis Afrika Selatan dalam laporan mengatakan sejumlah rumah sakit di Provinsi Gauteng melihat Omikron menyebabkan gejala lebih ringan. Kebutuhan oksigen dan perawatan intensif pada mereka yang terinfeksi Omikron juga tidak ada peningkatan di sana. Gauteng sendiri merupakan wilayah yang pertama kali mendeteksi keberadaan Omikron. Menurut laporan tersebut, sebagian besar pasien adalah penerimaan COVID insidental, yakni mereka sudah ada di rumah sakit dengan alasan medis lain atau bedah. Salah satu faktor penularan Omikron adalah mengenai vaksinasi. Pasien yang dirawat akibat varian ini dilaporkan adalah mereka yang tidak mendapatkan vaksinasi COVID-19.